Hais nyob zoo rau tsoom phooj tsoom ywg hlub hmov thiab tshua tag nrho nyob rau saum huab saum cua no. Nyob zoo xyoo tshiab xyoo 2025. Ntawm no kuj yog hais tias hais los ntawm Mim Kwm lub neej lwj siab tshooj channel na. Zoo siab thiab rov qab los ntsib rau tsoom phooj ywg rov qab los tham rau ntawm Mim Kwm ib zaug ntxiv thiab. Vim hais tias sawv daws yeej xav hais tias txhawb nqa Mim Kwm kawg thiab, sawv daws thiaj rov qab los dig tawb quav qub rov qab muab dig coj los seb hnov tsw qhov twg tuaj, ces sawv daws rov qab tau hais dua ib zaug ntxiv thiab no. Ces sawv daws ua siab ntev mloog. Ntawm no tshwj xeeb tshaj kuv yuav hais los mus rau tus tij laug Xyoob Ntoo no na. Nws hais tias nws lub npe hu ua Xyoob Ntoo. Nws muaj nqe lus hais txog hais tias ua cas Mim Kwm no tsis tsim nyog sawv daws pab nyiaj es pheej yuav mus pab rau tus Mim Kwm no ua luaj li no na. Ces tus tij laug Xyoob Ntoo no nws kuj tau muab kuv cov lus hnub ib rov qab coj los tshaj tawm rau ib tsoom phooj ywg rov qab tau caum Mim Kwm dua thiab no na. Thiab ntawm no yuav hais los txog rau ib nqe hais tias sawv daws nej cov YouTube sawv daws yeej txawj txawj hais txawj txawj muab yam hais tias muaj los muab ua muaj muaj tas zog li, yam hais tias tsis muaj no los ho muab coj los hais muaj muaj thiab no ces sawv daws txawj txawj hais rau saum sab seem hais tias txawj dag ntxias. Ces sawv daws kuj caum caum cov YouTube es txawj txawj hais txawj txawj dag ntxias kawg. Tab sis Mim Kwm yog ib tug tsis txawj dag ntxias leej twg. Mim Kwm tsis txawj hais YouTube, tsis txawj muab leej twg los hais na. Ces Mim Kwm tshooj YouTube yeej tsis nce hlo li na, yeej tsis muaj leej twg txhawb nqa Mim Kwm thiab. Cov txhawb nqa ces nyuam qhuav yog xyov puas muaj 30 leej, 40 leej. Tab sis tsis txhob me siab ib tsoom phooj ywg, nej rov qab los txhawb nqa Mim Kwm dua, kom Mim Kwm tsis txawj hais lus los kom Mim Kwm txawj hais no na. Thiab nej yuav tsum los nqa Mim Kwm li ib zaug no, nej txhawb nqa Mim Kwm es hais txog ntawm pob nyiaj txiag, txiv dov taws zais plab los mus rau thiab txiv Vam Choj, sawv daws rov qab los txhawb nqa kuv dua ib zaug ntxiv. Txiv Vam Choj yog ib tug hais tias muaj ob lub npe, ib lub npe hais tias txiv dov taws zais plab no thiab. Ces kuv yog ib tug neeg tsis tshua cwj sawv daws zoo. Sawv daws lam hais kuv tab sis kuv hais tsis tau sawv daws vim yog kuv muaj kev nyuaj siab ntau yam ces ua rau kuv lub paj hlwb no khiav tsis zoo thiab ces kuv thiaj li khaws tsis tau nej cov lus zoo. Tab sis hnub no kuv yuav rov qab los hais txog rau ntawm tus tij laug Xyoob Ntoo na, koj nyuam qhuav hais tsis tshiab no xwb thiab. Ces kuv yuav muab koj cov lus coj los tso rau saum no hais tias koj yog ib tug txhawb nqa kuv ntev ntev hli ntev xyoo dhau los lawm, tau ib xyoos ntau no los lawm, koj yog ib tug xub hais kuv cov teeb meem uas kuv ib txwm ua rau sawv daws hais kuv lawm. Tab sis hnub no koj los muab lo lus no coj los hais ces tsis yog hais zoo. Koj yeej yog hais tau yam hais tias plawv plo plawv plo, yam hais tias kuv no yeej tsis yog neeg zoo lawm, ces kuv thiaj li tau muab coj los tso no. Tab sis thov txim rau ib tsoom phooj ywg, txawm hais tias leej twg txhawb nqa kuv, kuv ua qhov twg tsis yog los kav tsij yeej meem hais li tus tij laug Xyoob Ntoo no hais ntag na, es sawv daws mloog tau. Hnub no koj yuav ntsib kev noj qab nyob seeb noj qab nyob zoo. Xws li hnub no kuv yuav tuaj muab lub sij hawm no coj tuaj tham rau kuv kev xav txog rau ntawm Mis Kwm uas yog peb rov qab tuaj mus update txog rau ntawm Mis Kwm yog uas Mis Kwm tau tuaj mus taij thiab thov tawm 3800 dollar no na los rau ntawm uas Vam Choj Vaj los yog Txiv Zais Plab. Es kuv Xyoob Ntoo zoo siab txais tos thiab caw koj uas yog ib tug phooj tus ywg uas koj nkag tau los rau kuv tshooj YouTube daim video no. Nej cov phooj cov ywg uas peb sib caw sib caum thiab rau koj tus phooj ywg tuaj tshiab, koj xav tias koj txaus siab mloog txhawb nqa rau kuv no los kuv zoo siab ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm muaj nuj nqis. Yog tsis li ntawd koj nkag tau los koj xav tias koj tsis txaus siab mloog kuv tham lub ntsiab lus no, koj ho tsis txaus siab txhawb nqa rau kuv no los kuv tsis yuam koj. Dhau li no mus cia kuv ho muab lub ntsiab lus no tham li ntawm kuv kev xav na, es koj yog tus tuaj mloog pab nrog xav seb. Ib tsoom phooj tsoom ywg, tus hlob tus yau, tus laus tus hluas, tsoom niam tsoom txiv, tsoom Hmoob txhua leej txhua tus. Peb ib tsoom me kwv tij Hmoob, tau ib ob hnub los no kuv kuj pom lawv muab share share tso rau tom Facebook hais tias Mis Kwm tau rov qab tuaj mus taij thiab thov, muab tawv dev looj coj tuaj mus taij thiab thov tawm 3800 dollar ntawm Txiv Zais Plab los yog Vam Choj Vaj. Yog li no, cia kuv ho tham li ntawm kuv kev xav seb koj tus tuaj mloog koj ho xav li cas. Ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, Mis Kwm cov teeb meem no kom nej, yog koj yog ib tug thoob tsis to nrog, xav seb. Hais txog rau ntawm Mis Kwm qhov ntawm no ces kuv tsis pom qab yuav hais zaj twg li na. Tiam sis kom nej nco ntsoov os, yog peb yuav mus txhawb siab, peb yuav mus pab, peb yuav muab nyiaj pab rau ib tug neeg leej twg los xij, pab kom qhov tsim nyog na, pab kom qhov muaj nqis na. Vim hais tos kuv hais li no vim hais tias kuv pom tau kaum tawm 20 tawm lub xyoo los no peb Hmoob Mes Kas, xyov yog ntse ntse tsis txaus los yog li cas, ntse tsis yog ntse rau niam riam tiam sis mas ntse rau kwv riam xwb. Mus pab ua cas ho tsis xa nej tej pob nyiaj uas nej cov uas tau nyiaj noj exercise ntawm state thiab federal na, tau nyiaj exercise tuaj ntawm Social Security tuaj na. Yog nej tau cov nyiaj no tuaj nej cov pog laus thaub laus na, es nej xa cov nyiaj no mus pab rau cov Hmoob Nplog na, pab rau qhov kom tsim nyog, pab rau qhov kom uas muaj nuj nqis, pab rau cov neeg uas lawv tsis zoo tes zoo taw, lawv yeej khwv tsis tau noj tiag tiag lawm, pab rau lawv thiaj li muaj txiaj ntsig. Cov neeg zoo li Mis Kwm no na, puas muaj txiaj ntsig rau nej? Puas yog ib qho qauv zoo uas tsim nyog nej pab nej thooj nyiaj na? Peb Hmoob Mes Kas lub pob ntseg sib sib hnov tsis tau uas Hmoob Nplog ua ib lub suab quaj, ua ib lub suab quaj, ib lub suab nyiav, ib lub suab uas hais txog kev txom nyem na. Kuv tus no twb txom nyem txaus na, twb tsis muaj leej twg xa nyiaj pab kuv na. Kuv twb txom nyem txaus, kuv twb tsis taij tsis thov leej twg kom xa ib thooj nyiaj ib pob nyiaj rau kuv na. Es nej cov Hmoob Mes Kas uas nej xa nyiaj ua ntu zus tau 20 tawm lub xyoo los no, es twb tsis pom nej pab ib tug neeg txom nyem, twb tsis pom nej pab ib tug neeg uas tsis zoo tes tsis zoo taw, khwv tsis tau noj tiag tiag lawm nyob lub teb chaws Amelikas no. Cov neeg coob coob uas lawv txom nyem tiag tiag, nyob under hauv qab middle class na, nej twb tsis xa nyiaj pab lawv na. Nej twb tsis muab nej thooj nyiaj coj mus pab rau lawv cov organization, pab rau cov cancer na, pab rau cov need kidney, pab rau cov need heart na, pab rau cov hloov plawv hloov raum, pab rau cov uas muaj cancer na. nej cov neeg Hmoob Mes Kas ruam na nej tsis xa nyiaj mus pab rau cov uas Mes Kas cov organization no na. Vim nej tseem yuav nyob lub teb chaws Mes Kas no ntev ntev, nej tseem yuav nij lawv kev pab, nej tseem yuav nij lawv kev nyiaj los ntawm lawv na. Es nej mus pab rau ib tug zoo li Mes Kws no na. Nws tus txiv uas Kaub Muas twb tsis tau tuag, nws tus txiv Kaub Muas lub ntsej muag tseem ntsais duj doos na. Nws tseem xam maj nqa nws lub nceb coj mus thawj rau Nom Leej li na. Es nej yuav mus pab yuav mus txhawb no txhawb rau tej tus neeg kom muaj txiaj ntsim na, txhawb rau kom tej tus neeg uas tsim nyog pab na. Kuv kuj tsis yog yuav thuam Mes Kws, tiam sis Mes Kws yeej paub ntsoov hais tias Kaub Muas nws lub cev ntaj ntsug, nws txoj sia tsis tau mus rau hauv yeeb ceeb na. Kaub Muas tseem nyob rau saum yaj ceeb no, Kaub Muas tsis tau hauv mus rau hauv yeeb ceeb na. Es Mes Kws cia li mus tham npoo lawm ne. Li no nej xav hais tias ib tug poj niam Hmoob nws tus txiv tsis tau qe muag nti mus rau hauv yeeb ceeb lawm, nej xav tias tus poj niam cia li nqa nws lub nceb coj mus rau lwm leej lwm tus deev lawm no puas txhaum mas? Es nej pab nyiaj no nej mus pab rau ib tug poj niam Hmoob zoo li no, nej yuav mus thaj tsob nws, nej yuav mus cuab nws lub zog. Ua cas yuav mus hais tau yam hais tias saib tsis tau Mes Kws los xyov yog ua li cas li thiab. Koj yog ib tug xyoob ntoo, kuv hais no rau koj na, tij laug, koj nyob rau sab teb chaws Meskas teb tim koj, Mes Kws na, tsis tau tshuav qeej ntaus nruas, tshuab qeej ntaus nruas tuaj thov nej nyiaj na. Nej puas paub hais tias tej nyiaj txiag sawv daws hais los no yog sawv daws muab coj los hem kuv, muab coj los ze kuv, kom kuv loos xab tib, es kuv cia li mus ntshaw nej cov nyiaj xwb. Qhov no kuv yeej tsis tau pom hais tias ib tug yuav pab tau npaum ub npaum no los es khuas koj muab kuv coj los hais rau saum social media no. Kuv tsis tau txais leej twg pob nyiaj ntau, tsim nyog nej cem kuv na, thiab tsim nyog qhov nej thuam kuv hais tias kuv tsis tsim nyog nej pab nyiaj, mas kom sawv daws txhob pab rau tus neeg zoo li kuv. Kuv yog ib tug neeg ntxeev siab, es kom txhob pab nyiaj rau kuv. Qhov no sawv daws txaus siab los kuv yeej yuav na, sawv daws pab kuv yam siab dawb paug, kuv yeej yuav nej cov nyiaj txiag yam siab dawb siab zoo xwb. Ho yuav kom kuv npaj khav nej pab kuv, kuv tsis tau sawv qhov twg zaum qhov twg tuaj quab yuam ib tug twg pab nyiaj rau kuv. Sawv daws hais rau txiv dov tawm zais plab hais tias sawv daws yuav pab npaum ub npaum no, tiam sis ua cas thaum kawg txiv zais plab muab npe tag ho hais tias nyiaj txiag tsis muab, sau npe tag rau ntawm nws lawm, tiam sis sawv daws twb tsis pab nyiaj ne. Qhov no yog sawv daws lam hem kuv, sawv daws lam muab tus ntses coj los nuv, tus nab coj los nuv tus ntses seb tus ntses puas tom xwb. Yog tias thaum tus ntses tom kiag lawm ces sawv daws yuav muab tus ntses ntawd coj los mus ncub ua pam les noj xwb las as. Qhov no yog ib qho sawv daws saib tsis tau Mim Kws ne. Ces txog hnub no nej sawv daws hais tias Mim Kws yog ib tug tsis tsim nyog pab los Mim Kws tsis tau thov nej nyiaj npaum li cas. Mim Kws nyuam qhuav hais tshiab tshiab, vas thib 14 15 los no, thaum lub plaub hlis ntuj no los yog vim muaj ib tug niam laus nyob sab teb chaws Amelikas, nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias kom kuv ua lawv sawv daws tsaug vim sawv daws muab nyiaj los lawm ua cas kuv tsis ua sawv daws tsaug no ces kuv thiaj li noog txog ntawm pob nyiaj seb puas muaj tiag xwb. Thiab kuv thiaj li hais tias yog sawv daws muab pob nyiaj ntawd txais tau lawm no ces sawv daws ho muab los rau kuv, kuv muaj kev txom nyem, kuv yuav siv nyiaj siv txiaj npaj kuv lub neej xwb. Kuv tsis yog hais tias taij nej dua, yam hais tias tsis muaj kev txom nyem es cia yuav taij nej. Kuv yeej muaj kev txom nyem kuv thiaj li taij hos. Kuv yog tsis muaj kev txom nyem na, ces kuv yeej tsis taij nej txog. Thiab yog sawv daws txhob khav theeb hais tias sawv daws muab nyiaj los pab Me Kwm ntau npaum ub npaum no no ces txhob muaj tus tshum Me Kwm pob tw ces Me Kwm yeej tsis hais li hos. Tiam sis vim yog muaj tus hais tias pob nyiaj txiag nyob ntawm txiv zais plab lawm kom cia li hais no na, ces kuv thiaj li xav hais tias yog qhov tseeb lawm. Ces kuv yuav tau muab coj los hais, txawm hais tias sawv daws pab tau ntau tau tsawg lawm los kom sawv daws muab kiag tus lej nyiaj thiab muab kiag lub npe los rau kuv. Es tej zaum yog txiv dov tawm zais plab, nws ho tau chim siab rau kuv heev lawm ces nws tau muab cov nyiaj khaws cia lawm xwb no. Kuv yeej tsis nco qab xav hais tias sawv daws yuav khib npaum li no thiab no lauj. Pob nyiaj txiag yog sawv daws khib npaum li no, ces peb Hmoob tsis muaj hnub vam meej tau li hos. Yog sib pab, kev sib pab no mas kuv hais rau ib tsoom phooj ywg hais tias, xyov nej pab tag lawm es nej pheej tsuav li no, thiab nej pheej muab coj los hais hais tias tsis tsim nyog pab no na, ces txawm sawv daws pab los yeej tsis muaj nuj nqis. Kuv tsis yuav qhov sawv daws cem na. Txawm leej twg pab los yog pab tag cem, pab tag muab hais rau yam tsis zoo no ces yog ib yam hais tias pab los tsis muaj nuj nqis na. Tiam sis yog sawv daws xav pab kuv tiag li sawv daws hais thaum hauv paus es kuv mus raug lus uas kaub muas cov ntxhais cov vauv, lawv tsim txom kuv, lawv muab kuv coj mus kaw nkuaj es nej hais nej tom tsev na, nej hais nej tim nej teb chaws Amelikas na, nej hais tias nej yuav tso kuv, kuv twb zoo siab thiab cia siab rau sawv daws hais tias sawv daws hlub kuv mus rau qhov zoo. Tsis yog hais tias sawv daws hais qhov phem, sawv daws hais qhov zoo rau kuv xwb, kuv yeej zoo siab heev na. Tiam sis cas kuv tawm los tau muaj tsib rau hnub xwb, sawv daws txawm siv hais tias pab nyiaj rau kuv, ib co pab mas muaj ib co cem ntag lauj, muaj ib co khib mas, o, cov poj niam los cem kawg nkaus li, hais tias sawv daws txhob pab nyiaj rau Mis Kws na. Mis Kws no yog ib tug poj niam siab phem, siab tsis zoo, thiab tseem ntxeev siab rau tus txiv li Xyoob Ntoo koj nyuam qhuav hais los no. Tiam sis kuv hais rau nej hais tias, tsis txog leej twg lub neej leej twg tsis paub. Kuv txoj kev no tsis tau muaj leej twg taug, ces leej twg los yeej tsis paub na. Tiam sis kuv yog tus taug ces kuv thiaj li taug tsis tau, ces sawv daws thiaj li tau muab kuv quab yuam kom kuv taug kom tau na. Tiam sis sawv daws ho hais tias yuav pab nyiaj rau kuv los muaj ib co tsis kam, sawv daws pab lawm ces tag tus tsis pab lawm. Lawv tsuas yog muab tus lej seb kuv puas ntshaw nej cov nyiaj txiag tiag tiag. Yog thaum kuv ntshaw tiag tiag lawm, ces xyov nej puas tseem yuav muab tau na. Tab sis kuv paub hais tias nej sim kuv siab xwb, tsis yog nej ua tiag tiag. Yog nej ua tiag tiag, tsis muaj hnub nej yuav muab kuv cem rau saum huab saum cua no hais tias kuv no taij nyiaj npaum ub npaum no, kuv no thov sawv daws nyiaj npaum ub npaum no. Kuv tsis tau thov sawv daws nyiaj. Nej muab qhov pov thawj hais tias kuv thov sawv daws nyiaj thaum hauv paus los rau kuv, es kuv thiaj ntseeg hais tias yog kuv thov tiag tiag. Qhov no yog sawv daws txaus siab muab lawm ua cas tsis muab twj ywm? Muab lawm ces muaj nuj nqis, muab lawm ces kuv yuav ua sawv daws tsaug. Tiam sis sawv daws muab coj los hem kuv xwb, saib tsis taus kuv tus ua Mis Kws no txom nyem, saib tsis taus kuv tus no muaj lub neej quaj ntsuag, ces muab pob nyiaj coj los hem kuv, kom kuv zoo siab, es kuv hais txhua yam Txiv plab zais koj tau hais rau saum huab saum cua txhua lub sij hawm hais tias kuv yog ib tug poj niam tsis muaj hmoo tau nyiaj, es lwm tus muaj hmoo tau nyiaj, kuv tsis muaj hmoo tau nyiaj. Qhov no yog sawv daws tsis pub kuv tau nyiaj, es kuv yuav ua cas tau na? Qhov no yog ib qho sawv daws ua kom kuv tus me kwv no cia cia siab hais tias yuav tau pob nyiaj txiag loj tshaj plaws, ntau tshaj plaws, es kom tus zoo muab kuv muag ntxiv los muab xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag nws tsis muaj. Mas kuv hais no rau txiv plab zais koj tseem txhawb nqa kuv hais tias kuv yog ib tug poj niam muaj hmoo, tiam sis tsis muaj hmoo tau nyiaj txiag na. Koj nco koj cov lus os, koj hais rau kuv li ntawd, tab sis ib pliag muaj sij hawm no kuv mam li tso koj cov lus. Qhov no tsuas yog kuv hais lus paj paws rau ntawm qhov lus kuv teb xyoob ntoo xwb na. Ho muaj caij kuv tseem tau los hais koj qhov, vim yog hais tias sawv daws tau hais kuv lawm ces kuv yuav tau teb sawv daws cov lus na. Ces tham ntev lawm thiab kuv yuav rov qab tso xyoob ntoo cov lus dua ntxiv thiab. Vam Choj Vaj thiab Hmoob Mes Kas cov uas lawv txaus siab yuav pab nyiaj koj thiab Hmoob Fab Kis cov uas yuav pab nyiaj rau koj na. Es twb tav ntuj ntev li no es koj mam li los hais li ko na. Lub sij hawm no yog koj yuav kom lawv muab 3800 ntawd rau koj na, ces kuv hais li no lawm xwb hos. Yog koj xav kom lawv muab qhov 3800 ntawd rau koj ces zaum no ces kawg looj tawv dev es ua tsis txaj muag li lawm ntag. Xyoob ntoo, kuv hais rau koj hais tias me kwm no tsis lam looj tawv dev tuaj taij nej, yog sawv daws txhob lam hais tias pab npaum ub npaum no na, ces kuv yeej tsis muab tawv dev los looj kuv ib sim neej li na. Tiam sis sawv daws twb txaus siab hais tias pab me kwm no ne, ua cas me kwm tsis hais no ces sawv daws ntsiag to, es sawv daws muab lub txim pov hais tias me kwm no tau ris nej ib pob nyiaj, sawv daws ib pob nyiaj lawm. Tus twg pab kuv lawm ua cas kuv tsis ua tus ntawd tsawg? Ces sawv daws cem kuv dua ib lwm ntxiv. Tiam sis yog thaum kuv tuaj hais, ua cas pob nyiaj tsis txog kuv na, sawv daws tuaj hais kuv ncha nthi lawm ces kuv yuav tau noog hais tias pob nyiaj txiag nyob qhov twg no na. Kuv yuav tau noog pob nyiaj txiag hais tias nyob qhov twg, nej hais npaum li nej nyob qhov twg no ces sawv daws muab tsis tau rau kuv thiab. Ces sawv daws pheej yuav muab kuv ua lub chaw hais, ua lub chaw khwv nyiaj rau saum huab saum cua no. Tej zaum me kwm twb tsis paub teeb meem dab tsi, hais tias sawv daws hais me kwm los sawv daws hais ib tog zuj zus tuaj luag xov, ib tog zuj zus tuaj lwj tsus xwb. Me kwm kuj tsis paub tom ntej tom qab, me kwm thiaj li tau los noog cov nyiaj txiag ntawm Vam Choj xwb. Me kwm tsis tau thov nej ua dev nkag kaws tuaj thov nej, es seb nej pom me kwm daim duab, me kwm thov nej es nkag kaws muab tawv dev looj qhov twg, es ua cas koj yog ib tug xyoob ntoo, koj ib txwm hais lus txhawb nqa me kwm tas li los sav. Thaum lub hauv paus koj twb hais rau Kaub Muas cov ntxhais cov vauv hais tias me kwm yog ib tug niam tshiab uas nej tsis nyiam, es nej muab rau thuv rau txim no ne. Koj yog ib tug hais kuv, hais me kwm los thaum lub 11 hlis 12 hlis los xyoo 2024, me kwm yog ib tug vam thiab cia siab hais tias koj yuav hlub me kwm thiab, tiam sis hnub no koj hais koj cov lus koj saib tsis taus me kwm kiag. Yog vim li cas koj saib tsis taus me kwm? Vim hais tias sawv daws muab pob nyiaj txiag los ua txoj kev tsim txom me kwm xwb, sawv daws hem me kwm xwb. Kom hnub no me kwm teb nej ces yog ib qho chaw khwv nyiaj puas yog? Ho yog Mis Kws tsis teb nej, ces nej hais tias yog Mis Kws ris pob nyiaj txiag lawm thiaj li tsis teb nej. Mas qhov no yog ib qho nej coj tsis ncaj rau Mis Kws lawm na. Kuv yog ib tug txom nyem siab ntsws na, Mis Kws yog ib tug txom nyem siab ntsws tshaj plaws. Txawm hais tias sawv daws pab los yeej txais tos, sawv daws tsis pab los ua cas yuav muab mus hais. Npaum nkaus li twb pab ntau ntau lawm es Mis Kws yeej tsis nco sawv daws txiaj ntsig li xwb. Ces hnub no thiaj li tuaj muab lo lus tseeb coj los hais xwb hos, tsis tau muab sawv daws coj los thov nyiaj ua ib qho kev cev nyiaj rau Mis Kws siv yam hais tias Mis Kws tsis nco sawv daws txiaj ntsig os. Mis Kws kuj yog ib tug poj niam muaj siab muaj ntsws na. Yog nej hais tias tsis zoo hlo li, thov nyiaj lawm ces tsis zoo tsis txim txiaj, cov pab nyiaj ua cas yuav pab nyiaj rau Hmoob Nplog, yam hais tias tsis paub qab hau, yam hais tias tsis noog moo, thiab pab tau yam hais tias yog ib co tib neeg tsis txawj xav thiaj pab Hmoob Nplog. Kuv hais rau nej cov Hmoob Meskas txhua leej txhua tus hais tias, leej twg pab nyiaj los rau sab teb chaws Nplog no pab yam muaj hej muaj phum lawm, sawv daws yeej nco txiaj ntsig kawg na. Tiam sis yeej muaj ib txhia yeej pab los rau cov hluas nkauj thiaj li sawv daws tham tham xwb, yam hais tias pab siab dawb paug ces yeej muaj. Tiam sis qhov sawv daws taij Hmoob Meskas nyiaj no vim hais tias Hmoob Meskas nyob rau sab teb chaws Meskas, Meskas siab dawb dawb siab zoo zoo, ces peb cov Hmoob tuaj mus nyob rau Meskas teb, tuaj mus hloov teb hloov chaw hloov siab hloov ntsws lawm, ces mus yoog Meskas lawm. Ces Hmoob Nplog nyob sab ntuj qub qab no txom txom nyem na, txom txom nyem, khwv nyiaj txiag nyuaj nyuaj, khwv tau los tsis muaj nuj nqis, nyiaj txiag nom tswv Nplog txo qis qis lawm. Ces nej pob nyiaj tim nej muab nuj nqis na los txog tim no, me me xwb muab pauv tau ntau lawm. Pauv tau yam hais tias txaus nej noj tim nej ib pluag, tab sis los txog tim no txaus peb noj tsib pluag lawm. Ces muaj muaj nuj nqis, ces peb cov nyob sab Nplog teb no txom txom nyem thiab. Yeej hais ncaj kiag tias leej twg txom nyem los yeej khua pab los nej yeej sawv daws yeej muaj qhov pab tau los mas, tab sis nej pab los ua cas nej yuav mus cem tag npaum li no thiab. Tej zaum nej twb tsis tau pab tab sis nej cia li hnov lus xaiv lus ncua xwb nej cia li cem lawm xwb. Qhov no yog ib qho nej mloog lus tsis taug. Thiab Hmoob Nplog twb cia siab hais tias Hmoob Meskas siab dawb siab zoo, es nej mus yoog teb yoog chaw teb chaws Meskas lawm, Meskas twb xa mov xa zaub tuaj pub dawb rau nej noj xwb ne. Tab sis Hmoob Nplog tsis muaj nom tswv pab, tsis muaj nom tswv yug, ces Hmoob Nplog txom txom nyem, lawv khwv tau rau lawv noj ces lawv twb yog keej kawg nkaus, nom tswv tsis kam pab li na. Nyob sab teb chaws no, sawv daws yeej pom hais tias nom tswv yeej tsis pab. Txawm hais tias txom txom nyem tuag kiag lawm los nom tswv Nplog yeej tsis quav ntsej, yeej tsis pab txog. Tab sis hnub no Hmoob Meskas yog ib co sawv mus nyob tau rau lub teb chaws vam meej lawm, ua cas nej ho pab, tsis pab kom siab dawb paug, pab kom txhob muaj xaiv muaj lus, pab kom txhob muaj plaub muaj ntug thiab. Nej pab lawm los nej tsuav, nej pab rau cov hluas nkauj xwb los nej yuav tsuav hais tias cov Hmoob Nplog tag nrho. Nej pab rau tus twg los nej cem tus ntawd xwb hos. Tsis tsim nyog nej yuav los sau hais tias Hmoob Nplog no mas txom nyem heev, mas yuav pab rau cov txom txom nyem thiab pab rau cov tsis zoo tes zoo taw. Nej lo lus no, nej hais yuam kev, tsis yog ib lo lus ncaj. Leej twg raug plaub raug ntug, raug xaiv raug lus, txawm hais tias tus ruam tus ntse, los yog hais tias nws muaj lub laj lim tswv yim zoo lawm, tab sis nws mus poob rau lub qhov ntuj lawm, leej twg los mus hlib tsis tau lawm, nej yuav tau pab, nej yuav tau hlub txhawb nqa tag nrho. Tsis yog hais tias ib tug twg xwb, nej yuav tau muab lub siab dawb siab zoo no los coj. Mas tsis tsim nyog qhov nej siv nej lub siab dub siab nyoos hais tias pab ces pab tus ruam xwb, tus ntse tsis pab. Tus ruam los nws yeej muaj nws txoj kev pab na, tus ntse nws yeej muaj nws txoj kev pab. Tus ntse nej pab, pab tau yog qhov twg? Lwm hnub nej los txog Nplog teb no, tus ntse tseem yuav coj nej mus xyuas teb xyuas chaw, coj nej mus xyuas kev vam meej, tseem yuav pab lub tswv yim rau nej. Tus ntse nws pab mus li no, tus ruam nws muaj nws txoj kev pab mus li qhov ruam thiab. Mas tsis tsim nyog koj ua tu xyoob ntoo ntawm koj yuav los mus ua rau Mis Kwm no puas siab puas ntsws ntxiv, es los mus cem Mis Kwm ntxiv kom Mis Kwm no xav tsis zoo rau nej cuab Hmoob Mes Kas los yog hais tias xav tsis zoo rau koj tus ntawm koj. Koj txo Mis Kwm lub hwj chim, koj txo Mis Kwm lub meej mom tag nrho. Yog koj xav li cas lawm, koj xav hais tias pab nyiaj rau Mis Kwm tsis muaj nuj nqis, ces koj txhob pab. Koj hais li koj los yeej tau, vim hais tias Mis Kwm no yeej muaj lub dej siab dej ntsws dawb paug txais tos nej thiab ho, ua cas nej tsis pab na? Leej twg tham Mis Kwm los hais tias Mis Kwm yuav cov hluas hluas xwb, Mis Kwm tsis yuav cov laus. Kuv hais rau nej hais tias yog Mis Kwm yuav cov hluas hluas xwb, Mis Kwm yuav tus 15 16 xyoo pab thaum Mis Kwm muaj 15 16 xyoo lawm thiab. Tab sis tsis xav npaum li nej hais pom. Tus laus tus hluas, tus siab dawb siab zoo, Mis Kwm yeej txais tos, Mis Kwm yeej yog ib tug neeg siab zoo. Ib txwm Mis Kwm yeej tsis kheev cem cov neeg siab phem hais tias nej los kuv yuav tsis txais tos nej. Tus twg los txog siab zoo pab kuv lawm kuv yuav yam hais tias khuas tua qaib tua os rau noj, tua npua rau noj, kuv twb yuav rawm txais tos, kuv yuav npaj yam zoo. Yam hais tias kuv tsis muaj ces kuv thiaj pab tsis tau na. Yam kuv muaj los kuv yuav pab tau na. Ua cas koj yog ib tug xyoob ntoo koj yuav mus hais lus tau tsis txog Mis Kwm siab ntsws thiab hais lus tau khav theeb npaum li koj na? Es koj cov lus koj muaj rau kuv ces kuv yuav rov qab teb rau koj li ntawd. Tab sis kuv yuav tso koj cov lus mus kom tag seb koj hais pes tsawg nqe na, ces kuv yuav teb rau koj. Ces koj kawg tau tuaj ua entertainment rau tom Facebook thiab rau tom Messenger lawm xwb. Koj tuaj ua koj cov ua sa la vaj tias loo mus tham npoo tom pab phav rau Nom Leej Lis lawm xwb thiab. Ib qho txoj hauv kev no koj twb yuav tau qhov 38000 lawm xwb. Tiam sis qhov tsim nyog ziag no na, yog koj yuav thov qhov 38000 na, koj rov qab mus thov Nom Leej Lis na. Koj xav tau qhov 38000 ces koj rov qab mus tig mus thov Nom Leej Lis lawm xwb. Vim neb ua ib zaug nkauj nraug tom pab phav ne. Yuav ua tsaug tshaj plaws li na, koj mas tseem hais tau ib lo lus hais tias kom kuv mus ua tsaug rau Nom Leej Lis tom pab phav. Kuv hais rau koj hais tias ua tsaug tas lawm, wb twb muaj kev hlub txaus lawm, muaj nyiaj txiag pab txaus lawm, tsis ntshai lawm. Nom Leej no kuv tsis taij lawm, tag nuj tag nqi, tag khub tag veej lawm. Tab sis tshuav cov me khav khav hais tias yuav pab kuv ntawd xwb os, kuv yuav kom cov ntawd pab nyiaj raws li qhov lawv hais, 3800 dollar. Ua Mis Kwm ciaj ciaj siab, Mis Kwm yeej cia siab rau nej kawg mas hais tias kom nej muab cov nyiaj ntawd los rau Mis Kwm ntag ho. Vim hais tias Mis Kwm kuj zoo nkauj thiab kuj txais tos nej tau thiab os. Yog nej thuam Mis Kwm no kuj xav hais tias yog nej khib los yog nej ua cas nej xav hais tias Mis Kwm tsis muaj nuj nqis rau nej no los? Muaj thiab ho. Tej zaum tsis muaj nuj nqis rau tus ntxub kuv, tiam sis muaj nuj nqis rau tus hlub kuv na. Ces kuv teb li ntawd rau koj ua tij hais tias kom koj txhob muab cov lus khib khib neeg coj los hais thiab muab cov lus kom mloog tau thiab no na. Koj xav tau qhov 38000 ces kawg li no lawm xwb thiab. Muab ntawv es looj kiag ces hle tsho hle tiab hle ris ces sa la vaj tias loo no hauv ko taw tuaj ti saum taub hau ces Cov thaub laus Hmoob Mes Kas no ces vwm kiaj vwm tuag li, tau 300 yim xwb thiab. Qhov thib plaub, qhov thib peb es koj yuav tau nyiaj qhov 300 yim na. Koj mus ua hauj lwm nrog rau Mas Li Nas ces koj tau qhov 300 yim xwb thiab. Kuv ntseeg lawm tias ib hmo tag kis ces koj tau qhov 300 yim kiag xwb, yog koj mus ua hauj lwm rau Mas Li Nas na. Kuv tus no kuv hais rau koj hais tias, koj yuav kom kuv mus ua hauj lwm nrog Mas Li Nas zoo kawg nkaus na. Koj cia siab hais tias kuv mus lawm ces nej yuav sau nyiaj los pab kuv. Kuv muaj vaj muaj tsev nyob, kuv muaj chaw khwv nyiaj, kuv muaj chaw nyob lawm, kuv tsis zoo li koj xav. Es yuav xav hais tias kom kuv mus ua meb cab thiaj li tau no los? Kuv hais rau koj hais tias, nej txhob hais tias Mas Li Nas tsis zoo na, Mas Li Nas zoo na. Vim hais tias nej yeej nyiam nyiam cov niam ntiav los yog nej yeej nyiam nyiam cov ntxhais mus ua niam ntiav, ces Mas Li Nas thiaj li nrhiav lub chaw rau nej xwb, kom nej muaj chaw mus ua si xwb ho. Ho Mis Kws no muaj chaw nyob lawm, Mis Kws tsis mus nyob tej chaw zoo li qhov nej nyiam ntawd lawm na. Es yog hais tias nej nyiam nyiam no ces nej los nrhiav cov ntxhais kom mos kom hluas na. Ho Mis Kws yog ib tug poj niam laus lawm, tsis tsim nyog nej hais lo lus no, mas tsis tsim nyog nej muab cov nyiaj txiag no los mus ze kom Mis Kws mus ua ib tug meb cab rau nej saib na. Nej ntsia Mis Kws puas yog ib tug meb cab? Mis Kws no muaj hluas nraug, muaj tus hlub Mis Kws los Mis Kws yeej tsis yog hais tias yuav mus ua ib tug meb cab es thiaj li tau nyiaj siv. Vim hais tias txoj kev meb cab no zoo kawg nkaus rau nej cov txiv neej xwb, nws tsis zoo rau peb cov meb cab na. Peb cov meb cab no tau nej cov nyiaj los tau me me xwb, tsis tsim nyog peb mus ua meb cab na. Yog hais tias ib tug ntau npaum li nej hais 300 yim toj ib hmo ces twb tsis hais cov ntxhais hluas, nej cov poj niam, nej cov niam tsev, los yog hais tias cov hluas nkauj nra mus nyob tas li ho, vim hais tias txom nyem ne, cia pais nyob tas li los. Tiam sis nej pob nyiaj mus ua meb cab tsis txaus meb cab haus luam yeeb na. Ces cov tsis muaj chaw nyob thiaj mus ua tau xwb, cov muaj chaw nyob lawm mus ua tsis tau na. Ces kom koj nkag siab li ntawd, koj tsis tsim nyog los mus muab Mis Kws ze kom Mis Kws mus ua meb cab rau nej. Nej txhob npau suav pom cov neeg zoo li Mis Kws mus nyob tom teeb liab teeb ntsuab. Tiam sis yog nej muab nyiaj ntau lawm no ces nej kav tsij muab los rau Mis Kws xwb, Mis Kws mam li txais tos nej los mus pw tom npab phav ib yam no leej xwb na. Tsis tas hais tias mus tom teeb liab teeb ntsuab, leej twg pab nyiaj lawm ces kuv coj nkag twj ywm mus npab phav xwb ho. Es nej pob nyiaj nej pab kuv nej twb khuv xim npaum nej a, es kuv ua cas mus ua tau ib tug meb cab rau nej mas? Mis Kws kuj ntshaw nyiaj thiab os. Tej zaum nej yuav kom Mis Kws muab tawv dev mus looj Mis Kws lub ntsej muag es mam li tuaj taij nyiaj ntawm nej. Qhov no yog ib qho nej siab xav yuam kev xwb. Nej tsis paub txog hais tias Mis Kws no lub neej zoo li cas es nej twb hais tias nej yuav pab no ne, es ua cas txog thaum kawg nej tseem hais tias sawv daws hem xwb no mas. Yog nej muab tawv dev los looj nej lawm ho, tsis yog nej kom Mis Kws looj ho, nej looj nej lawm ho. Qhov no yog ib qho lus nej saib tsis taus na. Nej saib tsis taus Mis Kws kiag lauj. Xav kom Mas Lis Nas tuaj coj koj mus ua hauj lwm nrog Mas Lis Nas na, ib hmo tag kis ces koj tau 380, tej zaum koj tseem tau tshaj 380 dollar lawm thiab na. Zaum no ces kuv hais lus rau saum YouTube ces kuv tsis hais zoo lawm lauj, vim hais tias hais zoo tsis muaj leej twg yuav ne, hais zoo tsis muaj leej twg mloog ne. Cas koj yuav mus chim tag npaum li koj no? 380 nyiaj no xwb koj tau los koj yeej tsis muaj. Ho koj tsis tau los koj tsis pluag, ua cas koj yuav mus chim tag npaum li koj na tij laug? Kuv xav hais tias tsis yog koj chim qhov 38000 ntawd na, koj chim qhov tias koj tsis tau Mim Kwm lub cev ntaj ntsug los yog ua cas mas? Koj tsis tau Mim Kwm lub siab ntsws es koj thiaj chim npaum li koj na. Yog koj hais npaum li koj, koj los kiag tim no, tsis hais dab tsi na, yav tas los koj twb hais tias Mim Kwm zoo no ne. Yog koj los txog koj qhia hais tias Mim Kwm no yog ib tug kuv hais yav tag los na, kuv los tuav Mim Kwm tes lawm, kuv los coj Mim Kwm mus noj ib pluag mov, kuv tsis khe koj, koj mam li chim mas. Tiam sis koj twb tsis tau los txog ntawm kuv lub zos Xeev Khuam Phoo Xab Vam no na, es koj twb tsis tau los ze kuv na, es tsis tsim nyog koj chim rau kuv yog Mim Kwm na. Koj yuav tsum hais zoo zoo xwb. Muaj ib hnub twg koj los txog, Mim Kwm yuav muab koj lub txiaj lub ntsig ris rawv nrab qaum na, Mim Kwm yuav coj koj pais ua si yam zoo siab hlo hos. Es koj tseem chim rau Mim Kwm thiab mas, kuv xav hais tias koj muab kub dhau lawm thiab, kom koj txias zog thiab. Vim hais tias Mim Kwm yog tus ntsib teeb meem na, ua cas koj tsis hais zoo na? Yog koj hais zoo tej zaum tseem yuav muaj qhov zoo tshaj no thiab. Tiam sis koj hais tsis zoo rau Mim Kwm thiab, ces qhov no yog ib qho koj nrog lawv saib tsis taus Mim Kwm lawm thiab. Tiam sis mus ua me cab tej zaum kuv tsis mus na, kuv hais rau koj hais tias kuv yog ib tug poj niam hnub nyoog siab lawm, tsis tsim nyog mus ua me cab. Tsis tsim nyog nej hais lo lus ntawd rau Mim Kwm na. Yog leej twg hais ntau kuv xav tias kom nrhiav chaw rau zaum thiab, ntshe yuav nrhiav khau rau rau na mam li hais lo lus no rau kuv. Lo lus hais tias kom kuv mus ua ib hmos yuav tau 38000, koj lo lus no, koj yog neeg los koj yog dev, koj ho yuav kom kuv mus ua ib tug niam ntiav? Koj xav zoo zoo hais tias koj lo lus no puas tub qaug neeg, puas tub qaug kuv? Kuv hais rau koj, koj yuav puas tau? Koj yog ib tug txiv ntiav lawm xwb as, koj thiaj paub tej niam ntiav no as. Kuv tsis tau yog ib tug niam ntiav, kuv tsis paub na. Kom koj paub txog qhov hais tias nyiaj txiag no Mim Kwm tsis tau los Mim Kwm yeej tsis muab tawv dev looj Mim Kwm ib sim neej. 38000 ntawd xwb Mim Kwm yeej muaj dhau los lawm na. 50000 10000 kuv yeej muaj dhau los lawm na. Kuv txhawj dab tsi na? Kuv lub neej no tseem tshaj 30000 10000 na. Es sawv daws mus khav rau kuv hais tias kom kuv nyoo sawv daws tso sawv daws mam pab nyiaj rau kuv. Sawv daws tau tham kuv los yog tias tau nrog kuv ua niam txiv, ua me cab thiaj li tau pob nyiaj siv. Kuv tus Mim Kwm no tsis lam yuav nyoo nej hais tias nkag nej qab rooj mus ua nej ib tug niam ntiav rau nej na. 38000 ntawd Mim Kwm yeej muaj tshaj lawm na. Mas kom koj txhob hais lo lus khib khib Mim Kwm thiab, vim hais tias lub caij lub nyoog no los kuj yog ib lub caij lub nyoog sawv daws ntsiag tag lawm, sawv daws rov qab muab coj los hais yam hais tias ncha nthi, es kom sawv daws tau muag Mim Kwm ib zaug noj. Teeb meem me me xwb sawv daws tsis muab ua me me xwb, sawv daws yuav muab ua kom loj. Ces kav tsij txhawb nqa Mim Kwm dua ib zaug ntxiv na. Ib txoj hauv kev ces koj ua no no los xwb. Tsis li ntawd ces koj tau rov qab tuaj hais lus mos lus muag, rov qab tuaj ntxias Nom Leej li, rov qab tuaj mus ntxias Vam Choj Vaj, yawm txiv Zais Plab. Saib koj puas tau tuaj mus nrog uas niag yawm txiv Qia Taub Qia Dub, niag Tshuas Pov Vaj ntxias nws saib koj puas tau nyiaj xwb. Tsis li ntawd ces koj tsis tau nyiaj lawm lauj. Saib koj puas Tsis tau los ntshe kuv yuav tos nej pob nyiaj ntawd kom tau li hos. Nej pob nyiaj ntawd mas kuv ntshaw tshaj plaws li na, kuv npau suav pom xwb na. Yog hais tias leej twg khaws tau pob nyiaj ntawm Vam Choj Vaj es cov nyiaj npas xis ntawd hais tias muaj npe npaum no leej, muaj npaum no muab nyiaj tuaj lawm no ces thov muab los rau kuv xwb mas, tsis tsim nyog nej yuav cem kuv. Vim tias pob nyiaj no tsis yog pob kuv thov na, pob nyiaj no yog pob uas sawv daws pom zoo muab, ces kuv thiaj li Yuav tau ua sawv daws tsaug ces kuv thiaj tau tias muab pob nyiaj los rau kuv, kuv mam ua nej tsaug. Kuv thiaj li paub ua nej tsaug xwb. Kuv yog ib tug txom nyem siab ntsws, sawv daws pab lawm ua cas tsis pab yam ncaj ncees na? Es pheej kev muab kev thau no na. Qhov no yog ib qho nej nuv ntses na, kom ntses tom ces nej muab ntses coj los hau noj xwb puas yog? Qhov no nws tsis ncaj ncees rau peb txoj kev sib hlub, tsis ncaj ncees rau peb txoj kev sib hlub sib pab ntawm peb cov Hmoob na. Peb Hmoob tsis sib hlub, muaj ib tug tuag mas quaj quaj hais tias hlub tshaj plaws, nqa dej nqa cawv tuaj, yam siab dawb paug, ntim qaib ntim npua tuaj noj tom tus tuag mas tuaj noj luam lug, tua nyuj pw pawg lug luam lug. Tiam sis thaum muaj ib tug ciaj yuav kom pab, lawv tsis xav pab tus ciaj, pab tus tuag lawm xwb. Es lawv thiaj li hais tau ib lo lus hais tias cov Hmoob Mes Kas no pab cov neeg tuag xwb, tsis pab neeg ciaj. Yog pab neeg ciaj ces nej cem cem tas zog li na, ces pab cov neeg tuag nej thiaj li tsis cem no na. Ces qhov no yog ib qho nej siab tsis ncaj ncees rau cov neeg sib pab neeg. Ua Mes Kas pab nej na, Mes Kas twb tsis kom nej tuag, Mes Kas mam pab nej. Nej mus nyob rau teb chaws vam meej, teb chaws Mes Kas vam meej kawg nkaus, Mes Kas ib hlis Mes Kas nqa zaub nqa mov tuaj rau nej noj, pub dawb rau nej ib zaug. Mes Kas no siab zoo, ua cas nej tsis xyaum? Tiam sis tsis kom nej yuam nej, kom nej hlub Hmoob Nplog npaum ub npaum no, tiam sis nej muaj lub dej siab dawb pab li cas ces zoo siab npaum ntawd xwb ho, tsis tau hais tias kom nej no pab npaum ub npaum no es rab pas los yog tus qws yuav yuam raws nej kom nej pab. Peb cov nyob sab rau teb chaws Nplog no, peb cov nyob sab teb chaws Nplog no, nej nyiam cov ntxhais hluas mos mos av, es lawv txawj txawj dag ntxias nej mas nej cia cia siab kawg nkaus na. Tiam sis peb cov nkauj nrab no, leej twg txawj txawj dag, txawj txawj ntxias nej mas thiaj tau nej pob nyiaj yam hais tias puab puav xwb. Ho yog tias tseem zoo li tus Mim Kwm no na, tseem hais tias hais lo lus loj, hais lo lus ntxhib, hais lo lus hais tias tsis nyiam nej, ces nej tsis pab ib kis li na. Mim Kwm puas tau nej cov nyiaj txog 5000 dollar ntawm tes mas niaj hnub no na, es khua nej cem npaum koj na, Xyoob Ntoo, tsis khua koj cem npaum koj lauj. Mim Kwm tsis tau koj 100 los 1000 nyiaj los tsis tau txog leej twg 100 nyiaj, tau cov kuv hais los ntawd kab pum, tij laug Lis Xeeb nyiaj xwb ho, lwm tus nyiaj kuv tsis tau. Tsis tsim nyog nej yuav hais kuv, kom kuv no ua ib tug txiv dev los yog maum dev mus thov nej na. Nej hais lo lus no, kuv xav hais tias lo lus no yog ib lo lus nej tsim txom Mim Kwm lawm xwb na. Nej siab phem, nej tsis hlub cov tib neeg muaj teeb meem li Mim Kwm os. Muaj teeb meem npaum li Mim Kwm no, Mim Kwm yeej tsis tau tsa ncauj thov nej. Tiam sis nej cov tij laug ib yam li hais tias, txiv Vam Choj hais tias yog Npis Muas thiab xws li ob tug tij laug nyob Fab Kis, ib leeg yuav pab 800, ua cas nej ho pab tsis tau? Nej hais tau nej pab tsis tau los tsis ua li cas. Tiam sis kuv hais rau nej hais tias kom nej txhob thuam kuv mas, nej txhob thuam kuv tias Mim Kwm yog ib tug neeg tsis zoo, tau tib nej npaum ub npaum no. Tej zaum nej ntxias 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 kom kuv thuam nej los kuv yuav tau thuam raws li qhov nej hais thiab lauj. Vim hais tias nej xav xav kom kuv thuam nej na, ces nej muab lo lus, nej pib lub hauv paus rau kuv na ces kuv thiaj tau hais xwb os. Ho nyob nyob yuav kom kuv thuam nej kuv tsis thuam na. Ces los nrog koj tham ntev tau ib xuab moos no lawm thiab los yog tias tau ntev zog no lawm thiab, ces kuv muaj lub sij hawm yuav mus teb rau lwm tus thiab ces kuv hais los tso tseg li no. Ces ntawm koj Xyoob Ntoo koj xav zoo zoo koj mam li hais cov lus hais tias kom Mim Kwm muab tawm dev los looj Mim Kwm na. Mim Kwm tsis yog ib tug neeg ruam ruam, txawm ruam los ruam ncaj ruam ncees xwb, tsis yog ruam siab phem, tsis yog ruam tos leej twg noj. Nyob ib leeg li no ywj pheej ywj siab dua lawm. Xyov nej tsis tau Mim Kwm tus kheej no mus ua nej tus hluas nkauj es nej chim los yog ua li cas nej yuav mus saib tsis taus li. Tiam sis hnub twg yog nej tau Mis Kws los ua nej tus hluas nkauj tej zaum nej yuav tsis hais npaum li nej thiab. Siab loj na. Yog nej chim chim siab ces nej los na, kuv mam coj nej mus ua si kom nej zoo siab na. Nyob zoo rau nej sawv daws.